Lifehack Nummer 5 an haut geet et ëm Gedrénks kal kréien. Ganz genau, wéi dat ganz séier soll funktionéieren. An dofir braucht der eng Kéier Kichepabeier, äert Gedrénks natierlech an e bësse Waasser. Mir hunn dat elo hei an eng Schossel gemaach. Dann huelt der iech esou e Pabeier an da maacht der deen eng Kéier gutt naass. Ja. Sou. War elo vläit e bëssen ze vill. Dat war wierklech elo vill, ne? Fiicht geet och duer. An dann wéckelt der dat ëm är Fläsch. Also net ëm mech. Jo, beschtefalls net. Eng Kéier gutt ronderëm. D'Waasser muss awer kal sinn, dat ass vläicht nach wichteg. Jo, dat ass wichteg. An dann leet der dat einfach an d'Truh, 10 Minutten, 15 Minutten, an dann ass dat Gedrénks äiskal. Mir hunn jo natierlech schon eppes virbereet. Voilà, well well mer schlau sinn, hu mer dat scho gemaach an du huet d'Schied eis dat kaalt Gedrénks elo hei gehuel. Sou gutt frësch. Oh, et ass wierklech kal. Ey, witzeg. Wéi laang war dat elo an der Truh? Guer net laang, ne? Nee, eng gutt 10 Minutten. Eng gutt 10 Minutten an der Truh, richteg kal an. Geet méi séier wéi ouni mam Pabeier. Pardon.